فبلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى. واسع الكرم يا ربي بالمصطفى مقاصدنا واغفر لنا ما مضى. واسع الكرم يا ربي بالمصطفى مقاصدنا واغفر لنا ما مضى. الكرم. Minta doa untuk Ustadz Muhyiddin, mudah-mudahan disembuhkan sakit stroke-nya dan bisa melaksanakan ibadah haji. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Dan mudah-mudahan hajat-hajat kita kabul, khususnya para penyumbang-penyumbang di tempat kita ini dan keseluruhan kita jua, mudahan hajat kabul, selamat dunia akhirat. Bibarakatin Nabi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Al-Fatihah. Husain Rasulullah fi hadzal kitab. Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Terima kasih, alhamdulillah, kita ucapkan kepada para habaib seberataan dan para guru-guru dan jamaah sekalian yang berbahagia. Mudah-mudahan hajat-hajat habib kabul berataan dan guru-guru dan kita semua hajat dunia wal akhirah. Kemudian kita menyambung yang semalam. Syukur alhamdulillah kita masih dipanjangkan umur oleh Allah Ta'ala di dalam kesehatan, sehingga kita bisa berkumpul di tempat kita ini dalam acara rutin pembacaan selawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan semuaan dapat syafaat Nabi di dunia, lebih-lebih syafaatul uzma di yaumil qiyamah. Kemudian menyambung yang semalam, sunat haiat semalam, lalu meletakkan, sambungannya, meletakkan tangan kanan di atas tangan kiri di antara pusat dan dada. Nah, jadi sudah. Jadi antara pusat dan dada. Nah, jar Guru Sekumpul kaya itu nah. Pas banar sini, ya Allah, luar biasa sidin. Nah, kita maumpati Guru Sekumpul, sidin maumpati ulama sampai sidin maumpati Sayyidina Muhammad. Nah, jadi kita umpat lawan guru, guru umpat lawan Nabi. Selamat sudah. Ada nang diumpati. Nah, yang ketiga, membaca doa iftitah. Kemudian membaca a'udzubillah, a'udzubillahi minasyaitonirrajim sebelum membaca Fatihah. Itu hukumnya iftitah itu sunat haiat. Artinya, amun kada dibaca, kada papa jua. Cuma kurang pahala. Jadi bagus dibaca. Kenapa? Karena Nabi melajari nang kaya itu. Kita ini disuruh maumpat Nabi, kada umpat nang lain. Jadi alhamdulillah kita beisi Nabi. Nah, Nabi kita, kita sayangi, kita puji, kita agungkan nang kaya urang baisi anak. Anak itu sebebutingannya, oh, kita puji anak kita, kita apa, kita agungakan. Nah, itu urang sayang ngarannya. Urang sayang mamuji nang dikasih. Kita tuh sayang, ikam sayang lawan bini kalo? Balum babini pang lagi lah. Sayang lawan bini, pasti mamuji-muji lawan bini, walaupun hidungnya tujuh ke bawah jua. Nah. Dipuji behimat. Oh, hebatnya biniku. Abah pulang dipuji. Oh. Memuji itu bagus. Karena kalau kita memuji, hakikatnya memuji Allah. Karena yang dipuji itu ampun Allah. Jadi kalau kita memuji ampun Allah, hakikatnya memuji nang tukang ulah. Nang sudah berkali-kali kusampaiakan dahulu kisah itu, mungkin ikam Bubuhan nang anuman ni rancak mendangar atau sudah kita kisahkan, urang manukar wadai, manukar wadai ke mana? Manukar wadai ke pasar. Nang wadai di pasar ini ampun acil jako, cil jako, cil. Nukar wadai, wadai itu kita nukar, kita puji wadainya, uma bagusnya apam pian. Nyaka acil bajual apam, bagusnya apam pian. Lalu acil baucap jar sidin, amun ikam mamuji apamku, maka ikam jar sidin nukar 10, kubari lima. Kanapa? Karena hubungan apam lawan acil, apam-apam jua, acil-acil jua. Tapi kenapa? Jadi, karena nang maulah acil, otomatis ada hubungan emosional. Wah, ada hubungannya di situ. Jadi memuji apam hakikatnya memuji acil. Memang apam lain acil, acil lain apam. Tetapi nang baulah apam acil. Amun dipadahakan ditambahi sidin nukar 10 dibari lima. Coba mun dipadahakan, cil, apam pian halus banar. Mana bantat, mana karas. Nah, jar sidin mun handak nukar, nukar, kada-kada kalau kutempeleng ikam bisi. Nah, itu artinya tasinggung nang tukang ulah. Ya kalo? Nah, itu. Ujar sidin mun ikam handak nang ganal ada ai dalam salawarku ni nah sidin. Nah, itu ngarannya apam anu, apam bebulu. Nah, kaya itu tuh, nang kaya itu tuh. Nang kaya itu tuh. Mun kita memadahkan Nabi Muhammad tuh biasa-biasa aja. Biasa aja Nabi itu sama aja kaya kita. Nang maulah Nabi siapa? Nang maangkat Nabi siapa? Nang maagungkan Nabi siapa? Lain urang sembarangan, lain makhluk. Al-Khaliq. Ujar tuh, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Ikam budi-budi pekerti yang luar biasa. Kalau engkau ingin selamat, umpati aku, ujar Nabi Muhammad. Itu pesan Tuhan. Imbah itu pulang, amun jar Tuhan ikam handak mencontoh nang bagus, contoh Nabi Muhammad. Ini Tuhan nang maulah, maka tidak ada makhluk, iya, di dunia dan di akhirat, di alam nang paling hebat kecuali Habibuna Muhammad. Mun dipadahakan biasa-biasa, mun Nabi biasa ai, dipadahakan kada anu, kada apa jua sidin. Tapi Tuhan nang bertindak. Mau ujar Tuhan, ikam ini aku aja memadahakan hebat, ikam kada hebat. Nah, di sini utak manusia taganggu. Nang kada memadahakan Nabi Muhammad tuh sama nang kaya kita, itu kawa diperiksa utaknya. Taganggu. Iya kalo. Ulun bini ulun tu nah. Kada pernah main kada bagus, bagus terus. Makanya ulun dibarinya terus. Kecuali bemadu kada maunya itu aja. Allah. Aneh tuh. Jadi kita sayangi Nabi Muhammad. Sayangi Nabi Muhammad. Urang cinta tanah air pasti menghormati tanah air. Urang cinta bendera merah putih, pasti inya menghormati. Ini nah parak sudah merah putih tanggal 17 Agustus, mau dihormati. Oh, cinta tadi pang. Ya kah? Munnya kada cinta, maka ya pak. Jadi munnya cinta, lalu rami. Ujar arwah Benyamin S, bila sudah cinta melekat, tahi kucing rasa apa? Nah, tahi kucing janya rasa coklat. Inya pernah merasai ini. Tahi kucing tetap rasa tahi kucing, kalat-kalat sedikit lah. Mun masam. Jar siapa? Ujar urang nang bisa merasai. Oh. Memadahkan Nabi. Ya, buktinya kita rancak aja memuji makhluk. Memuji kita, oh, sidin tuh hebat banar, sidin tuh hebat banar. Kada apa ai, memuji aja. Artinya kita memuji ulahan tuh. Tapi ada ulahan Tuhan yang paling hebat, Habibuna Muhammad. Buktinya sidin bisa naik ke langit. Setengahnya Allah Ta'ala maulah makhluk tuh lah banyak. Tapi dipilih Tuhan nang paling hebat makhluk itu. 124.000 nabi dan rasul. 124.000 nabi, 313 rasul itu pilihan. Mukhtar, dipilih. Kemudian dihalusakan lagi di antara nang itu, disimpulkan lagi menjadi 25. Lima wajib. Itu hebat semuaan nabi-nabi itu, kada nang kada hebatnya. Kita puji. Alhamdulillah, hebatnya pian wahai nabi dan rasul. Artinya kita muji Allah. Ya kan, Pak Haji Nanang? Dan imbah itu nang 25 nabi, mulai Nabi Adam sampai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dihalusakan lagi menjadi lima ulul azmi, lima macam. Nabi Musa, Nabi Ibrahim, Nabi Nuh, Nabi Isa, dan Nabi Muhammad, lima. Dan nang lima nang itu pulang, nang lima itu nah dipilih, dipilih yang paling akhir pilihan, yaitu Habibuna Muhammad. Makanya sidin diberi gelar Sayyiduna, Sayyidul Anbiya wal Mursalin. Nabi kita Muhammad, nabi-nabi nang lain tu diberi Tuhan kelebihan. Di antaranya Nabi Musa disangui Tuhan mukjizat. Arti mukjizat itu ada kelebihan nang kekuasaan, tapi hakikatnya kudrat Tuhan jua nang itu. Nabi Musa, sungai bisa menjadi, laut bisa menjadi belah dua dengan dipukulakan tongkat. Itu mukjizat tongkat itu ngarannya. Jadi ular, mukjizat. Hebatlah Musa, hebat dengan izin Allah. Hakikatnya Allah jua nah hebat. Tapi Nabi Musa tu mazharnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenyataan Tuhan ada wadah Nabi Musa. Nah, apalagi kelebihan Nabi nang lain? Nabi Isa bisa menyembuhkan penyakit dengan izin Allah. Wa yuhyil mauta, dan bisa menghidupakan orang. Itu mukjizat Nabi. Wa kadzalika, demikian jua mukjizat Nabi Muhammad tu banyak. Di antaranya bisa membelah bulan. Itu mukjizat. Bukan Nabi Muhammad nang hebat, Allah jua. Tapi kenapa jadi hebat? Madhar atam, madhar sempurna Nabi Muhammad. Kita padahakan Nabi Muhammad tu hebat, bujur. Kenapa? Karena kehebatan nang ada di Nabi Muhammad tu milik Allah. Hakikatnya Allah jua. Makanya Muhammad isim maf'ul. Dipuji, tambusakan. Siapa sebenarnya nang bertindak di wujud Nabi Muhammad? Adalah Allah Subhanahu. Oh, itu bisa Nabi Muhammad. Kemudian apalagi mukjizat Nabi Muhammad? Al-Quranul Karim. Di antara mukjizat Nabi ada jua mahidupakan orang mati. Dan di antara mukjizat Rasulullah jua bisa mahidupakan orang tuhanya nang sudah meninggal. Nah, itu kena akan ini jelas ini dalam kitab ini nah. Di dalam kitab Al-Anwarul Muhammadiyah halaman 37. Halaman 37. Nah, ini halaman 37. Bunyinya, di antara Tuhan menyayangi Nabi Muhammad sehingga Nabi Muhammad tuh kalau minta pasti diberi Tuhan. Sebab Tuhan lawan Nabi Muhammad luar biasa. Wala saufa yu'tika rabbuka fatardha. Nah, ujar di dalam kitab sini dijelasakan nah. Wa qad ruwiya anna Aminata amanat bihi sallallahu alaihi wasallam ba'da mautiha. Bahwasanya Sayyidatuna Aminah beriman dengan Nabi Muhammad sesudah meninggalnya. Sesudah meninggal. Nah, ini rawat Tabaraniyu bi sanadi an Aisyah radhiyallahu. Meriwayatkan ini hadis dengan sanadnya daripada Siti Aisyah. Ini urang parak Siti Aisyah ini bini Nabi. Artinya apa? Ujar Siti Aisyah, Nabi itu nazal hahun kaiban, kaiban hazinan. Sedih Nabi karena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sidin kada sempat mama sidin maumpati nang belum sampai lagi sampai kenabian, meninggal badahulu. Nah, itu urang-urang bahari di dalam Quran dipadahakan tuh ahlul fatrah. Ahlul fatrah, wa ma kunna mu'adzabina hatta nab'atsa rasula. Kami, ya Tuhan, tidak akan mengadab satu kaum itu yang inya belum sampai lagi dakwah Rasul kepadanya. Sedangkan mama Nabi belum sampai lagi Rasulullah mendapat diizinkan untuk berdakwah, di situ sudah meninggal badahulu. Ini ngarannya ahlul fatrah. Fatrah. Nah, demikian abah Rasulullah, 2 bulan dalam kandungan sudah meninggal Rasulullah. Wan, bapak sidin meninggal. Nah, kan meninggal lah. Lalu Nabi kita mendatangi kubur ka mama sidin, Siti Aminah. Wan, kada nyaman perasaan Nabi ini, sedih. Padahal sidin salamat aja sudah. Salamat aja sudah. Lalu sidin fa aqama bihi masya Allah, berdiri di muka kubur. Tsumma raja'a. Kemudian Nabi kita setelah sidin di hadapan makam Nabi, masruran, bulik sidin kembali pada itu, ziarah lah, masruran, gembira luar biasa. Ujar Nabi baucap, "Sa'altu Rabbi azza wa jalla," ini mengisahkan Siti Aisyah. "Sa'altu Rabbi," aku minta lawan Tuhan, jar Nabi, "azza wa jalla, fa ahya li ummi," supaya Allah mahidupakan mamaku. Berarti Nabi Muhammad ini minta lawan Tuhan menggunakan mukjizat nang ini, karena sayang lawan kuitan. Sedangkan di kubur belum neraka lagi, balum di neraka lagi, balum. Jadi kadada, balum di neraka, balum di neraka. Masih di kubur, barzah masih. Jar Nabi, "Ya Allah, tolong hidupakan mama ulun." Jar Tuhan, dikabulakan Tuhan. Maka hiduplah mama Rasulullah. Begitu mama Rasulullah hidup, maka mama Nabi baucap, "Asyhadu an la ilaha illallah wa annaka Rasulullah." Lalu dikembalikan pada kubur itu, waraddaha, dikembalikan oleh Allah Ta'ala. Baiman kada? Nah, bolehlah kaya ini? Boleh. Kenapa? Kenapa jadi ini kada ditangkal oleh iman dan syariat? Karena di zaman wa kana Isa alaihi salam yuhyil mauta, Nabi Isa mahidupakan orang mati jua. Banyak orang-orang bahari mengisahkan imbah kubur bangkit kembali karena apa? Karena nabinya memintakan lawan Tuhan. Lalu hidup, betakun apa kisahnya? Lalu dikisahkan. Nah, ini ngarannya mukjizat. Amun nabi kita itu bamukjizat digunakan sini ini, baiman kada? Gembira Nabi di kubur itu. Siapa bilang mama Nabi masuk neraka? Orang Nabi Muhammad hebat banar. Kita aja baisi mama kita nang kada baik rupa gin, kita padahkan baik rupa. Kita, wah, bini kita tuh nang kada baik rupa, oh, kita macam-macami kalo supaya baik hidungnya, kita untang ya kalo, kaya apa caranya. Ini Nabi urusan lawan Tuhan. Urang nang kada dihijab wan Tuhan. Sayyidir Rusul maqbulid du'a inda maulah. Mana kitabnya? Oh, kitab. Mana kitabnya? Banyak kitab, kitab tuh banyak. Cuma karena sebuting baca, lalu tumbur sealaman. Kita ini banyak membaca kitab. Han, apalagi amun jadi kutu buku. Jadi kutu, kenapa? Amun jadi kutu tuh, kada baakal kutu tuh, kada mengertinya. Baik manusia kitab, baakal kalo. Nah, jadi kita ini bagi kita nang cinta lawan Nabi, iktikad ahli sunnah wal jamaah, kita tetap ampun kita, jangan berubah keyakinan. Walaupun orang di mana-mana terserah orang, yang penting kita, karena kita ada kitabnya, ada pegangan. Ada pegangan, yang penting ada pegangan. Kalau kada ada pegangan, nah kaya apa? Bibinian tuh kalau kada ada pegangan, nah kaya apa? Mesti ada pegangan. Nah, dipegang. Palir. Nah. Dipegang hidup, dipandang hidup. Nah, dirasai bergerak. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Banyak lagi nih kisahnya nih. Mana Agul Jamal nih? Nah, ini kitab ini panjang mengisahnya, mengisahkan. Nah, cuma kita sekadar tahu ada kitabnya, kita ada jua kitabnya kaya itu nah. Kitabnya ada, ada kitabnya. Berarti mama Nabi baiman. Ini nang amun jelas pang sudah ahlul fatrah. Urang kada sing dosaan. Makanya kenapa mama Nabi jadi kada, Nabi kada mendoakan, wajar aja. Urang selamat, tapi didoakan sudah selamat. Buktinya sidin ziarah kubur. Nang diziarah itu berarti urang mukmin. Nah, jelas banar sudah. Ya kalo. Amun aku pribadi nih, atau kita berpendapat, mama Nabi itu di atas pada wali pian. Ya kalau mama Nabi di atas pada, mama Nabi, abah Nabi di atas pada wali. Nah, di atas pada wali. Ayo, nang lain wali. Wali ada, apalagi mama Nabi. Kalau kadada Nabi, kadada mama, kadada abah. Kadada mama, kadada abah, kadada anak, ya kalau. Jelas banar. Jadi kalau urang macam-macam menyakiti hati wali, man adza li waliyan faqad adzantuhu bil harbi. Lawan jua kita kadada untungnya jua menyambati, mengisahkan ke sana kemari, mama Nabi masuk neraka, adalah untungnya. Keuntungannya apa? Kita cari, kita hitungan keuntungannya apa. Mun nang baya baharatan aja, "Mun aku bisa baca kitab," apa manfaatnya? Umpamanya tahu urang seduniaan mama Nabi masuk neraka, siapa nang supan? Kita nang supan. Mama, menyupanakan Nabi, makanya di dalam kitab ada dijelasakan. Napa jar? La tu'dzil ahya'a bisabbil amwat. Hadis tu, jar Nabi, jangan ikam sakiti urang nang hidup dengan menyebut urang nang mati. Jangan menyakiti urang, jangan menyakiti urang nang hidup menyambat nang mati. Ni urang kan nah, dipanderi. Kam tahu lah jar. Abah ikam bahari menyambat anaknya. Abah ikam tu bahari tahu lah jar. Kenapa karang jar? Bah, ikam kada tahu. Tukang guyang batang urang bahari jar. Sakit hati nah anak. Kenapa ikam sebut-sebut abahku sudah mati? Sedangkan Rasulullah bersabda, "Udzkuru mahasina mautakum." Sebut kebaikan orang telah meninggal dunia. Wa kuffu an masawihim. Stop, jangan menyebut kejahatan orang sudah meninggal. Walaupun dia lagi hidup mencuntan gawiannya, mencuri. Mun sudah meninggal, jangan disambati lagi, jangan menyuntan, berdiam aja sudah. Sambati nang baiknya aja. Nya pernah bahari membantu aku. Jangan orang sudah jadi kapur, jadi tanah dah, disambat aja tu pencuntan. Jangan. Nabi melarang itu. Jadi ujar Fudail bin Iyad baucap, nang paling lebih menyakitkan lagi, menyambati mama Nabi masuk neraka. Kasihan Rasulullah, itu menyakitkan hati Rasulullah. Dan kada ada manfaatnya jua ngintu. Ya kah? Nah, kada ada manfaatnya. Nah, oleh karena itu, kita bebaik-baikan. Nang pina rusak hati dibabagusakan lawan Nabi supaya salamat kita. Mun kita masuk surga kena badapat lawan Nabi, uma kita senangnya hati. Mun kita badapat lawan Nabi, pernah manguya-nguya nang kada baik ini tu lah, di mana maandak muha? Supan kada? Supang. Supan banar. Nah, itu supan kita lawan Nabi. Maka kita ini masuk surga kena. Kada langsung. Kalaupun kita masuk, mau masuk surga, masuk surga. Pasti kalau kita masuk surga tuh, nang di dalam surga tuh, tahulah rajanya, Habibuna Muhammad. Nang menjaganya di muka malaikat Ridwan. Nang baduduk di istana Nabi Muhammad. Duduk, kita masuk. Nah, sudah masuk tuh betamu, basalaman kita. Anu pang, tamu pang kita di surga. Nah, mendengar siapa situ penghuninya nang ampun surga, nang di situ, nang Nabi Muhammad didatangi, nah, mendatangi nang itu, kadanya nang begitu datang di surga. Disariki anu banar. Iya kalo? Kita nah, Nabi, dan kita kada langsung jua baantri jua di surga tuh. Baantri jua, kadanya kita langsung bah masuk surga tuh langsung mendapat Nabi pang. Baantri jua di surga itu pulang, nang tuha, nang tuha jua, ya kalo? Bubuhan Nabi, bubuhan ulama-ulama, guru-guru kita, nang wali-wali besar, ya kan? Bubuhan keluarga Nabi, kita ini betul-betul yang penting masuk surga, kadanya nang, wah, masa kita langsung ke surga, mana Tuhan, mana Tuhan, mana Tuhan? Mencari Tuhan di surga. Mbah masuk surga langsung. Masuk surga lah, salaman Ridwan. Jadi Ridwan masuk, masuk. Tuhan mana Tuhan? Tuhan mana? Makanya kayak ini pulang di surga. Tuhan, aku di sini. Kalinya nang kaitu pang. Datang. Memangnya mencari Tuhan mencari Pokemon. Nah, di sini, nah, di sini. Iya, orang-orang Banjar kada kawanya Pokemon, Pokemon. Supaya paham tuh. Ini kita ini supaya baadab, baakhlak lawan Nabi Muhammad. Baakhlak lawan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad malajari, "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlak." Baakhlak lawan Nabi Muhammad. Baadab. Makanya al-adabu fauqal ilmi. Akhlak itu di atas ilmu. Jar Habib Umar jua bin Hafiz, banyak ilmu tapi kada baakhlak. Kada artinya, sedikit ilmu tapi baakhlak, hebat banar. Nah, jadi apalagi baakhlak lawan Nabi Muhammad. Itu pian urang di keraton itu, ulun pernah kan di Solo ke keraton, malihati bubuhan abdi dalamnya itu, uma baakhlak, bapandernya baakhlak, dalem. Nunjuknya gin kada nang kaya ini pang. Dalem. Duduknya bakesot, bakesot lah, bakesot lah. Inggih, Guru. Itu kadanya nang kaya itu pang. Bajalan urang tuha, karena burit urang tuha, burit urang tuha, burit nih karena muha urang tuha. Kadanya kaya itu, kada baakhlak ngarannya tuh. Oh, tuh. Baaturan, nah. Luar biasa, luar biasa. Nah, iya kalo, nah. Nah, nah, misi Pak, ya kan? Monggo, ya lah. Kodok itu. Innama bu'istu li utammima makarimal akhlak. Baakhlak lawan Nabi. Sampai jar Tuhan bapender di Quran. La tarfa'u aswatakum fauqa sautin nabi. Itu Tuhan malajari akhlak tuh. Kalau ikam bahadapan lawan Nabi, jangan ikam kutiak-kutiak meninggikan suara pada Nabi. Meninggikan suara pada Nabi aja dilarang, apalagi madahakan Nabi Muhammad tuh mamanya neraka. Uman itu. Napa ayat tuh, ujung apa? Ayat. Napa lah, nang ujung apa tuh? La tarfa'u aswatakum apa? Nah, itu. Napa, Guru Daham? La tarfa'u aswatakum itu ujung ayatnya apa? Nah, apa Quran? La tarfa'u aswatakum apa sebelumnya itu? Nggih. Wah. Kena aja dah kada mendengar tuh ngalih. La tarfa'u aswatakum. Apa bahayanya? Itu wa an tahbata a'malukum. Kalau kita meninggikan suara di hadapan Nabi, waktu hidup Nabi, maka akan menghapus segala amal kebaikan ikam tuh. Gara-gara kada baakhlak lawan orang tuha tuh kada bagus jua, bakuciak, bapander bahadapan orang tuha kada bagus jua. Abah di muka, "Bah, di mana pian, Bah? Di mana pian, Bah?" Bagus, dihalusi ya suara. "Minta nah, minta nah, minta nah." Nah, abah. Atau bini minta duit lawan laki, bakuciak. "Minta pang, minta pang." Sawan laki. Mbah laki takagut. "Jangan pang." Menangis. Apalagi lawan Nabi, jangan kuciak-kuciak. Jangan meninggikan suara. Apalagi menyambat macam-macam lawan keluarga Nabi. Ya Allah. Karena keluarga Nabi siapa kan? Nah, di antaranya nang keluarga banar, abah mama sidin tuh keluarga sidin banar. Makanya napa jar Tuhan? "Innama yuridullah liyudzhiba ankumur rijsa ahlal bait wa yutahhirakum." Anak cucunya aja dibersihkan Tuhan, apalagi mama sidin lawan abah sidin. Mbah, ini jar hadisnya nih, ini jauh. Ikam salah mamaham. Salah mamaham. Makanya balajar, "Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun." Mun ikam kada paham, kalau kalian tidak mengerti, ujar Tuhan, maka tanyakan kepada nang ahlinya. Ya kah? Nah, itu. Jelas kah? Jelas kah? Nah, itu. Banyak banget tuh ayat itu, banyak banget ayat itu. Kita membesarkan Nabi kada wani, kita kada wani, kada wani, kada wani kita dua Nabi kada wani. Kalau pina antah batu ama, kalau pina dihapus Tuhan amal ibadah kita, biar nang sembahyang nang 1000 rakaat semalaman, biar nang kada baampihan lagi dah. Oh, pendeknya luar biasa sudah, sembahyang kada tahu lagi sudah, kada baampihan, imbah makan Allahu Akbar, Allahu Akbar, kada sembahyang no. Sampai kada kawa lagi ketawa, merangut aja sembahyang terus no. Hirang dahi macam-macam ya sebenarnya barataannya. Sampai hebatnya sembahyang tuh sujud terus kada baampihan tuh. Pokoknya hebat banar sembahyang. Tapi kalau pina takut kita, kalau pina amal kita dihapus oleh Allah Ta'ala, antah bato. Kejadian menyebut-nyebut Nabi Muhammad nang kada-kada, kasihan Rasulullah. Ya kan? Nah, ini sekadar kita. Jadi mudah-mudahan berkah berataan. Itu. Kada menyambat orang lagi sudah kita. Bila takana kita-kita aja. Nang penting ampun kita, kita melurusakan iktikad kita kepada supaya sayang lawan Nabi dan kepada orang-orang nang soleh tadi itu. Iktikad ahlu sunnah wal jamaah. Nah, imbah baca a'udzubillah, bat iftitah, baca a'udzubillah sebelum membaca Fatihah, ya kah? Baca itu lah. Nah, Fatihah tu wajib, a'udzubillah sunat. Cuma kalau sudah membaca, kada membaca a'udzubillah, umpamanya Allahu Akbar. Imbah tu membaca Bismillahirrahmanirrahim. Rupanya merasa ketinggalan, bulikinya a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Sunat kalau Bismillah dibulikinya batal sembahyang tu. Jadi amun sudah kita membaca bismillah, kada usah lagi ba'udzubillah. Munnya kada ingat, amunnya ingat, nah, maginnya kada boleh, kada ingat-ingat. Jadi a'udzubillah, mun sudah a'udzubillah, amun sudah bismillah, kada usah lagi ba'udzubillah, membatalkan sembahyang tadi. Nang keempat pulang jar sidin, mengata amin setelah selesai membaca Fatihah. Habis membaca Fatihah, maka sunat membaca amin. Amin. Jangan emen. Amin. Nah, dipanjangi amin. Itu isim fi'il, maknanya istajib. Nah, itu kabulakan ya Allah. Makanya waladdallin. Sunat membaca Rabbighfirli wali walidayya. Hanyar amin, imbah amin. Sambat sunat lagi, ya Rabbal alamin. Nah, itu itba' bin Nabi, maumpati Nabi. Kelima, yang kelima. Membaca surah sesudah selesai membaca Fatihah. Membaca surah sesudah selesai membaca Fatihah. Jadi habis membaca Fatihah, sunat membaca surah. Pabila? Rakaat pertama dan kedua. Mun sembahyang itu ada rakaat keduanya, disunatakan membaca itu. Nah, jadi sunat kali pang. Bilanya sembahyang disunatakan rakaat pertama dan rakaat kedua membaca surah. Dan membaca surah itu bagusnya nang hafal. Surahnya hafal, lawan tuntungakan. Jangan surah panjang-panjang, apalagi magrib, kada usah panjang-panjang, nah handap kuliah kulhu bagus sudah. Ini kada, magrib Yasin. Nang kedua Tabarak. Nah, apalagi orang nang puasa, puasa Senin, dapatnya sampai magrib. Babuka puasa, sembahyang di magrib dulu. Sekalinya kepanjangan. Nah, itu nang kai sin puasa Senin. Nang jadi imam Yasin lawan Tabarak magrib. Uma sidin aja sin. Di sini, pabila, kada lagi nang di hati tu, ya Allah, ya Allah, pabila, pabila tuntunga, pabila tuntunga. Jadi, jadi imam tu jua, jadi imam tu dilihati jua makmum. Bila makmum tu kada kuat berdiri, jangan terlalu lawas. Dilihat jua. Amun nang batukan kuhul-kuhul kada baampihan. Sian sini gara-gara kapanjangan batuk kada baampihan. Ada nang batuk tu, ada pina nang penyakit batuk tu kasian. Nang berantai batuk tu. Embas. Maka itu batuknya. Wah, jar. Kita di belakang takagut, mati kah hidup, mati kah hidup ya kita ini. Beda, kada sih. Jadi dilihati, jadi makmum tuh dilihati, jadi imam dilihati, jadi makmum. Makanya itu, aduh, ya kita. Dan kada boleh, kada usah jua sembahyang itu menangis diulah-ulah. Boleh. Menangis diulah-ulah jangan jua, sembahyang tu menangis diulah-ulah jangan jua. Menurut Imam Syafi'i di dalam kitab itu, kalau nya menangis diulah-ulah, batal tu sembahyang tu. Jadi menangis kecuali menangis dengan sendirinya kawa sorang. Mun kita padanya ini nang lucu tu mengerti kada artinya menangis jua. Apa yang ditangisakannya? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bah. Ini kada tahu judul nih. Makmumnya perawanan jua di belakang. Dhalin. Ujar makmum, amin. Bah. Nah, itu. Berdoa bagus aja menangis, cuma untuk sorangan. Kada bisa dipaksa-paksa menangis sorangan tuh, kada bisa. Kada menyalahakan pang, cuma kalau pina urang ketawaan. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul. Coba di rumah aja sorangan nah, menangis, ayo aja menangis. Nang lucunya sebuting. Bilanya urang banyak menangis, bila sorangan tuh, Rabbana atina fid dunya. Bila sorangan ketawa inya, eh, Rabbana atina. Nah, itu jadi disuruh jua kita ikhlas berdoa tuh lillahi ta'ala, disuruh jua. Ya, kalau, nah. Mun sudah sorangan sembahyang, inna a'taina jadi baca. Mbah sudah jadi imam, ayat nang panjang nang ngalih pang dicari, urang kada nyambung. Pas sing diingat, bingung sakampungan. Nang bubu ada nang surah nang ngalih itu di Quran tuh, ada lah. Surah apa? Surah Qalam kah? Surah, ada surah apa kada ingat tuh nang ngalih nyambat tuh. Nang kop masak-masak tu nah, macam-macam ada nang ngalih banar, ada nang ngalih nyambat nang itu. Nang makmum ni ngalih, kada kawa nyambung, kada kawa nyambung ai. Sedangkan kuliah aja ada nang kada kawa nyambung. Wala ana abidum ma abadtum, wala antum abiduna ma a'bud. Wala ana abidum ma abadtum, wala antum abiduna ma a'bud. Wala ana abidum ma abadtum, wala antum abiduna ma a'bud. Wala ana abidum ma abadtum, wala antum abiduna ma a'bud. Kada ingat sidin. Nang lakum tu kada ingat. Babaya handak lakum kada ingat tu. Wala ana abidum ma abadtum, wala antum abiduna ma a'bud. Wala ana. Rupanya ada nang, rupanya yang di belakang ni paham. Kai ni pasti gawat nih. Kesulitan nih, kada ingatnya. Ujar yang di belakang ini. Lakumakan sudah kaya aja. Lakumakan sudah. Lakum dinukum waliyadin. Sip, sip. Allahu Akbar. Makanya pakai sip, sip, sip. Allahu Akbar. Ora Allahu Akbar, Allahu Ek, Allahu Ek. Allahu Akbar. Ini yang dibujurakan, Fatihah dibujurakan, Quran dibujurakan bacaannya, takbir dibujurakan. Ini aja yang kita bujurakan supaya sempurna menurut Nabi Muhammad. Nah, itu. Nah, sambungannya kena pulang, belum tuntung jua lagi nih kita ini, biar aja. Dan nang keenam dan terakhir, sementara ini dulu, bernyaring membaca Fatihah dan surah rakaat pertama, kedua pada sembahyang maghrib, isya dan subuh. Jadi kalau habis subuh, maghrib, isya, sunat dua rakaat itu membaca surah atau membaca Qurannya, Fatihah dan surahnya sunat banyaring. Banyaring tak? Subuh banyaring, isya banyaring. Nah, itu sunat banyaring tu. Cuma sekadar kita aja pang. Mun sorangan sekadar, jangan jua terlalu nyaring banar jua. Mentang-mentang mic nyaring, dimasukakan mic di muntung. Basulum. Sama aja, jangan mic jadi dimasukkan ke muntung. Allah Akbar, Allah. La ilaha illallah. Mic tu di kolomnya. Iya, nang 3 hari pagat. 3 hari pagat mic. 3 hari pagat mic, apa amun storing. Jangan tadi sulum-sulum jua. Jadi nyaring tu nang kira-kira nyaring itu nyaring sederhana aja, kada nyaring kuciak. Bismillahirrahmanirrahim. Alah, ma itu. Ya kada lawas tu kuhul-kuhul batuk. Nah, jar. Ganti, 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 ganti jar. Baju aja kadua ni baju. Ya, mudahan kita salamat barataan lah. Ini barakah, mudahan panjang umur barataan kau. Mudahan Islam, mudah-mudahan kita basatu barataan. Mudahan jadi mau ada nang pina napa-napakah di Facebook kah, di mana kah, pina macam-macam, kada usah dilawani, kada usah dibabalasi. Salah, bilanya macam-macam membalas, macam-macam padahakan baredaan tu aja kada ngalih, ya kan? Bila macam-macam baredaan. Jadi kada bakalahian kaya itu. Sabab amun malawani ngalih. Baik amun dilawani tu hakun menerima kita, amunnya kada menerima jadi kalahi banar. Jadi kita babaikan aja, mau ada nang pina macam-macam baredaan. Itu aja, ampun maaf barataan. Mudahan kita salamat dunia akhirat. Karena sambungannya pulang akan datang. Mudah-mudahan kita berkat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dapat berkah barataan. Karena kita ni yang iyanya awak kita ni diliputi oleh berkat Nabi Muhammad. Nah, dan mudah-mudahan kita dapat berkat Guru Sekumpul. Karena Guru Sekumpul tu luar biasa, kita tawasuli Guru Sekumpul. Amun handak sampai kepada Nabi, bagi kita, kita tawasuli urang soleh, khususnya guru kita nang di Sekumpul. Kena sampai ke Nabi tu barakahnya, ya kah? Nah, enta. Itu jadi sampaikan. Wallahu a'lam bishawab, minta halal ampun maaf lahir batin sabarataan saduniaan kalau ada kesalahan. Wallahu a'lam bishawab, minta halal minta ridha. Akhirul kalam, Al-Fatihah. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا رب بجاه نبيك المصطفى ورسولك المرتضى طهر قلوبنا من كل وصف وعن مشان محبتك وأمتنا على السنة والجماعة والشوق إلى لقائك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أكرم هذه الأمة المحمدية بجميل عوائدك في الدارين إكراما لمن جعلت من أمة سلم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إن أحد أرادنا بسوء من الجن والإنس أو بشر أو شيطان أو وسواس أو سلطان، فاردد نظرا في انتكاس وقلوبا في وسواس، فأيدهم في إفلاس، وأوبق من الرجل إلى الرأس، وأوبق من الرجل إلى الرأس، وأوبق من الرجل، ولا في سهل يجدع، ولا في جبل يقطع، ب100,000,000,000، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم اهدنا بهداك، اللهم اهدنا، اللهم اهدنا إلى صراط مستقيم برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا، اللهم طهر أعمالنا في طاعتك وصل قلوبنا وثبت إيماننا واقض حاجة المسلمين. اجعل أولادنا وذريتنا الحاضرين من العلماء إلى برحمتك يا أرحم الراحمين. يا رب برحمتك يا أرحم الراحمين. لا تفرق يا الله بيننا وبين أحبابنا في الدنيا في القيامة. لا تفرق بيننا وبين أحبابنا في الدنيا في القيامة. لا تفرق بيننا وبين أحبابنا في الدنيا في القيامة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ادفع البلاء يا الله، بلاء الدنيا والآخرة، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.